Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita kesadonyo. Sesuai dengan judulnya, Pitaruh Ayah. Sajian nangko dikemas dalam bahasa Minang klasik dan tidak populer, tapi komunikatif. Kami sadar bahwa penyampaian melalui gaya bahasa berbunga-bunga, bahasa klise penuh ungkapan bamisa bayi barat, memang sulit dicerna oleh anak-anak muda masa kini. Namun aset budaya nalah langka itu mesti tawarihkan kepada generasi penerus dalam rangka pelestarian keagungan Minangkabau itu sendiri. Ya, tentu saja dengan bantuan penalaran dari kita nan tua-tua. Semoga sajian yang sederhana aku bermanfaat buat Minang tanah tercinta. Itu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onak kanduang sibiran tulang, buah kasiah timbalan nyawa. Dangakan malah nyato-nyato, simakkan kato ciek-ciek. Ayah na ingin bawa wasiat barisi pasan jo amanah, ujuknya pitaruh ayah. Nan satitia usah lupakan, kok sabarih ijanlah hilang. Ganggam ari paci atagua. Ku siang jadikan tungke, malam ambiaklah kapakalang, pidoman patang jo pagi. Tak kalau masuk dahulunya awam mulai insan kalaya, bundo di dalam pasawangan sadang dilamun-lamun ombak. Angin badai lawi menggilo, patuh tongga gilek masa buang, kalam dan bukan alang-alang. Hanyalah Allah pagantuangan, indah kemanu kemanggapai. Dek lamo lambek badayuang, sapueh-pueh penangguangan sampai laju di kualo. Kalah turun sawah dibuang, bala buah surang pesisianyo. Sawajah kepada orang nantun, mandi darah sekujua badan, balepong ayah ketuban. Kakinya malajang-lajang, taganggam tangan nan duo, bunyi pakiak sapenuh kampuang, cando pandeka dapet lawan. Oh buyuang kuang nak tahu, itulah anak manusia, nan laia ke bumi Allah nangko, laia 100 juntuangnya. Adapun tujuan mengkasuinya, mangko jodarah samutibo lambang barani laya batin. Sirah hati pakai pangana indak menaruh gamang takwi. Mengapa tangan suuk kida mandongka menyipak-nyipak, itu maana orang baga. Medan galanggang nanyo hadang, parang nan tidak kunjung usai, nan ba ibarat buah pantun. Opak-opak sandaran badia panembak unggan di muaro, nan ba ombak parang jopasia musim pabilo kalarainya. Pakiak bukan sembarang pakiak, sorak kumando dilewakan ibarat badia jumariam tando nagari dalam parang. Mako pada hakikatnya nak, idui adalah perjuangan. Tiok pejuang bahkan tak manang, kemenangan janjang ke istana menuju takhta di pertuan. Sesungguhnya manusia adalah raja, badaulat di muka bumi, Allah mana menobatkan. Ini ja'ilum fil ardi khalifah, aku jadikan kalian sebagai penguasa. Untuk itu ayah pesankan nak, usah menjadi raja kalah ataupun raja si patokah. Nan bajalan manakuna-nakua, nan mengecek tetagun-tagun, ragu gamang takwi joganta hilang banso punah martabat. Idui menjadi sarok balai, menambah gantang patanaan menyamak dalam negari. Patui banawang katawina, idui nangko indah lalamu. Dunia hanya sekejap matu nan bak lagu sejamang sudah. Caliaklah contoh jo ibarat. Masuk laya disambui azan, lah mati diantar dek sumbayang. Antaro azan jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan. Hingga itulah jatah hidup. Bakato Muhammad Iqbal, apalah kato dek beliau. Umur bukan ukuran masa, hidup bukan takaran zaman. Sehari singa dirimba,
1000 tahun bagi si domba. Mako jadikan diri yang singo yuang bakuaso dirimburayo. Biasa jamang memerintah, awak menjadi khalifatullah. Sebentar, tapi berkesan. Makna menjadi singo nak, bukan menggadang bakatodare, bak kita bulah di tangan, malah saut bak kandak surang. Bukan bak itu falsafahnya. Tapi biarlah setahun jaguang, pagunokan masonan pendek, bapacu marabi boko membuat amal kebaikan. Baguno ke diri surang, tak pakai di masyarakat, manfaat selingkuh alam. Untuk apa panjang bacelo? Hingga betungkek saluang api, kalau awak giliran tangan masak lacik makan parentah. Kok kunun pulo kuma bamiang manggata di dalam kampung Cilako hidup itu namanya nak. Tapi hidup bukan sabateh kubu. Aduh hidup sesudah mati panjang dan tidak kau juangan. Itulah hidup di akhirat. Kamari tujuan sebenarnya. Tak kalau insan di alam roh, janjilah sudah dipabuek, batimbang mulut dengan Allah, makhluk kataat khaliknya. Kita memacik tali kamba, usahkan dua tegang salampihna, dunia akhirat setimbangan. Nyampang kok kan dua salacie, kok kunun putuh keduanya, sinan kahanyui andam karam. Kini dirintang angan-angan, iswa diseso penyesalan, di dunia rintang yorato, di akhirat ngilo jepat ya, kalamlah jalan ke surga. Mengenai kisah nan wakian, ayah bapasan bawasiat, rantangkan banang kalangi, hubungkan diri dengan Allah, jalin kulindan ate bumi, pahari buhu aja manusia. Itulah inyo, hablum minallah, saratu hablum minannas. Ibarat cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awah keduanya. Mano nak kanduang janyo ayah, buah hati limpo bakurang pemenan mato petang pagi. Dangakan urai paparan, tantang rasio batang tubuh. Para hukama mengatakan, man arafa nafsah, faqad arafa rabbah. Siapa mengenal akan dirinya, kenalah pula dia dengan Tuhannya. Adapun tubuh manusia tabangun dari 3 runggo. Manolah runggo nan 3, pertama runggo di ateh, kedua runggo di tengah, dan ketiga runggo di bawah. Adapun runggo di ateh, ialah ruang di kapalo bakanda isi pengetahuan. Ibarat jinamu mesin kapa, ulu tanago baliang-baliang pembalah ayah di lautan. Tasabui runggo di tengah, yaitu dado rumpun hati, sangka iman lubuk ugamo. Ikolah pidoman jurumudi, ibarat kompas dek nang kodo, jan sampai sase pelayaran, hilang tujuan tanah tapi. Nan dimungkasui runggo di bawah nak. Parui nan minta dikanyangkan nan bak paraka tampek barang. Santano muatan kosong, alamat oleng jalan kapa, diampeh ombak juga lombang, menantang karam tabatumpa. Kok dimisa ke alam Minangkabau? Nan terdiri dari 3 luak, banamo luak nan 3. Pertama luak nan tuo, itulah luak tanah data, lambang kuciang rononyo kunyang. Kucing binatang tinggi gengsi, pamor wibawa apa pengaruh, kunyang tandonyo bakuaso. Adapun arti nan terkandung, urang cadia adi kuaso sumber ilmu pengetahuan, sains teknologi katorang kini. Kedua luak nan tangah, luak agam urang namokan, warno sirah harimau campu, barani karena warna. Hukum nan tidak makan bandiang, banamo perintah syarak. Cala Allah tajam pun lai, tinggal di bawah menyampaikan. Syarak Allah adat pun lai, tinggal di awak memakaikan. Moral spiritual istilahnya. Ketiga luak nembunsu, itulah luak 50. Corak hitam lambangnya kambiang.
Rila ju sabah bau sau rumput nan tidak pantang daun. Dek lai mangko menjadi, dek ameh sagalo kame, dek ringgi indak nan sari. Mangece iyo je piti. Bajalan tantu ju kain, karaju bakandak makan. Ekonomi baso canggihnya. Ku awak nak samperono nak. Menjadi orang baharagu, sadundun rohani jo jasmani, dunia dape akhirat bulia. Mako sarekan kapalo je ilmu, panuahkan dado jo ugamo, gasaklah paru iyo haratu. Di hati tungkunan tigo, sinanta jarang kehidupan, insan nan kamil sabatangnya. Tapi yuang, usah senjang barik sabalahna. Rumi naraco manimbangnya. Jadi alah saja dipanggakkan hidup bansai tangan di bawah tegigi lidah bapi tua. Ami hurai nanang sampuakan. Loyanglah juo kece urang. Tapi mbak buah isi pantut. Ku rintiak bana ladeta. Lake talilik di kapalo. Ku cadiak bana kalau suka. Kece taimpi dengan kayo. Sabaliaknya pulo nak. Awak andia balagak cadia disangko pitih pasak lidah sombong takabua muaronyo bukalah tanda orang baiman. Geliang mbak geliang sidi harare indak tahu ditampuk layu onjak ba onjak labuanyui isi gaca hampo di dalam. Mahajan tuah rang namokan di mano martabat talataknya. Di baliak nan daripada itu kok kapalo isi lapan wah. Jadi Allah pandai punio, dan di bawah muatan sari pitih sambuah bando melimpah. Tapi nyampang lungga pasak di tengah, iman goyang agamo tipi, halaju haram tak bersisia, hanyut sarantau kapawasi. Andaknya nak, jadi rangkayo suku dimakan, ringan tangan menolong orang amal ibadah izan sumbiang, taguah hubungan dengan Allah. Kok tumbuh awak orang cadian, kusui satulah menyalasai, karuah baringan mempajannya, maha upe murah nasihat di sinan sanjuang talatak. Mako daripada itu nak, setiok kako kediawai, rundiang sapatah kadisabui, bulekkan bana katu hati sesuai judisiak katu batin. Naikkan dulu kata raju, uku aja jangko hukum syara, laikoh dalam ridha Allah. Itulah naraco nan tak paliang saratu bungka nan piawai indak bagi cuah salamonyo. Nak kanduang balahan jiwa jarek sama to ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, urang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sikola tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah maberito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tu cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalangi ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan pertama, iduilah barumpunawa jandi contoh sipai tibaro. Dan kedua, tiru baringin tangah padang jauhkan nidui mbak yambang. Dan ketiga, simakkan anau dalarimbo, pantangkan jadi bio-bio. Dan keempat, jadilah ibarat paku, usah sarumam jebin lalu. Iko paparan tapasiannya nak. Baalah garan rumpun awa disabui juo bulah bambu banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuh di lereng tanah suko tabiang memuji. Kok taklah urek na mengungkuang taban badoro sedionya. Bukit pun aman santoso lurah di bawah kelinduangan.
Gagang menjelo dapet junjuang tumpuan alang tabang jauh. Pipi besarang di dahannya, badai tampang dek rimbunnya. Masura buang carian orang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno ju, tagi sia makin berkile. Baitulah supaya dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, di kampung atau di rantau, membawa rahmat terang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu menenggang rasu, usah pamaha takui rugi, agak ayurang pakuliliang. Mengecek siang mencalik-caliat, mengecek malam mahaga-agak, bapikia tak mengatakan, tapi jangan dikatakan nan tapikia. Kok makan nan kalama ada awak, batu tua nan kalama ada orang. Sebab itu jangan ayah. Luko dek pisau tampak darah, 2-3 tawih penawa, cegak nan tidak tampak bakeh. Tapi luko dek lidah sari ubeknya nak, mandalnya kebun-ubun manggaga kerangkai hati, di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kasam. Nan bak kain dimakan ngangi, lipek patahnya tak berubah, di kambang tak buat tioragi, dandam kesumat salamunya. Selain daripada itu nak, setinggi-tinggi batang batuang, pucuaknya tunduk ke bawah mencalik bumi tampai tumbuh, jaso nan tidak terlupakan. Sambil babisiak makih rabuang, kok sampai kalian gadang isuan, usah lupakan jaso tanah, tahu membaleh budidaya. Oh lamahnya pulau ke disabui, manciwi dipupui angin, manggerai ditunduribui. Bak cando-cando ketumbang, usah patah retak pun tidur, tagak semakin taguaju. Satiok rueh basambilu, bilang buku bematan pulau langkuk joduri jemiangnya, namun tabung kuih dalam kalupa, dari luar tak tampak rupa. Artinya nak, semantang awak sedang diateh, usah panden-pandai biadado, uju takabua tu namanya. Palarang bana di ugamo yung tacacek sepanjang adat. Orang ngidui banyak petua, orang mati banyak tiramai. Lawi sati rantau babegu, pasianyo barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko joko baragia, manyada sekali jangan. Sebaliknya pulau, usah lupakan jasa orang, walau sahalih bijo bayam, gadang paidah manfaatnya. Pamaaf sabajurilah, habiskan sumpah begumam, biar orang baniat buruk awak bebudi bayak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicayahkan. Itu satantang bulah bambu. Baalah pulau juti barau, cuba disimak didangakan, nak dapet paham makimahnya, rai resio nak tersimpan. Iduit tibarau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Jika disilau dari jauh, seroman bana bantuak tabu. Tapi di mamah indak baraya, dikunyah hamba rasanya, pencuh gadang mukironya. Nyampang inyo tumbuh di lereng, atau di tanah ketinggian, sinan tak buka rasionya. Barambuih angin kemudian, tibarau maduk kemudian. Kok berkisah arah kailia, inyo bapaliang kian pulau. Joko ditumpu dari ateh, lah satu manggu-anggu, urang diam inyo merumuk, kian iyo kemari iyo, lawan jokawan samo iyo, tado dan tidak iyo. Tebo kuniang lah masuk kuniang. Urang biru inyo pun biru, datang dan hijau jadi juo, kampanye sirah satu pulau, indak bapandirian. Kesudahannya, jadi antimun bungkuak nak, masuk karanjang tak baik tongkok pai indak menukuak pulang indak mengurangi haragu bara diri awak. Bak kecek orang di TV kue, itulah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan. Tanpa motivasi, munafik, tidak berprinsip. Awak kau mesti jujur lah. Kau indak katakan indak, kau iyo nyatakan iyo. Ijan takah-takah si pulik cokok di tanaknya badarai takicuah orang sebalik. Laga mak cando orang kayu mengecek pantang di bawah.
Baagem yang saratu mantiak perak sapuah di jarinyo, baju salang balagatan sarawa bagantiak jo. Tiok kalapau tiak utang, kian bon kamari pinjam, dari beko kabari suak sakali haram babayaran. Anak caca tabang di benteng, tibo di benteng makan padi, awak rancak kupiah tel yang diresek saku tak berisi. Jauhkan bana tu nak kanduang. Onge kecik orang kampung, bahan gunjangan di palanta. Ada pulon seorang cadiak, manggale inyonan santiang, impor ekspor buah tutuanyo bursa efek mania menyabui, pesok kawan ni santuangnya. Juagamo baitu pulo. Juagamo mahajan siak, nahung saraf mantiak maani tafsir khazin Imam Ghazali, sumbayang baganti hari. Politik kedikatokan. Orde baru jo reformasi soal moneter pembangunan ulu nuklir tenaga atom Israel sanjuang-sanjuang. Nawa baga jo robalai sihia juga yuang milimu hitam kumpu karate silet tuo sadonyo putui de baliau digarega layu semuanya. Koota soal berburu pulo anjiangnya paling batuah. Lupa gerai kelupa batuang dado lapang jangkia tegantuang pinang-pinang bapaneh pulo. 9 buki kejarannya kakandia kaki jamuah latigol yang kane sayang kabangkai sekali haram. Baik pulona ado nan mengaku pakar adat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nanduo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20 di male inyola tampak kameh manitah persembahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui manjenjo datang karuah mengundak-undak berundiang nak manang surang maintai kato bejupang mangecek dak basitina nansa ndak sabuliah nyona ku iyo awak urang tahu konon mengaku cadak pandai bananyo manhan bandiang kok luruh makanan tilia tapi nyampang awak orang tak tahu usah bapura-pura tahu apulai mengaku tahu. Aku parah kok. Konghucu mengatakan orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang yang tahu bahasa inyo tu tak tahu, aku bisa dia tahu kok. Bisa diajar. Tapi nan susah nak nyo tak tahu kalau inyo tu tak tahu. Aku penyakit abi hubek tinggal menanti ajalulah. Jadi tak bisa diturunkan, bodoh tak dapat diajari. Itulah sifat cilaku, buangkan bana jauh-jauh. Kini baraliah pulau kaji aduk kadiri kayu gadang baringin orang nemukan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuhlah bumi de umpurnya rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan dek badai alunnya kesakah kononlah goyang angin lalu. Taguah pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk ada kisah, satampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk rayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diago martabatnya. Lompe salompe ambuat tibo indak baserap ketuduo tai duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi tinggi melepai awan biru pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bata dua tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakeh baselo batang nan gampa kesandaran dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan jadi bagi batanyo kayo ketampek sedalang tenggang bagak tumpuan rang mangadu setitiak katonyo dilawikan garak jogari jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari peduli dengan lingkungan baik itu ungkapan masuk kini walau inyo tinggi menjulang tapi tagaknya melinduangi bukan maimpo nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbun, gadang menenggang kenan kete, indak melendo menggalasab. Itulah pemimpin sejatinya nak, bukan pimpinan dek jabatan.
Semantang berpisau tajam, indak sumbarang dirawi kandah. Joko menembak balaman diawah mangko ditabang sesuai ukua jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusuak siku memain kamuko mendongkak-dongkak, atau nerunciang juanan barawi, membali gantang balanjong menjua cupak bakaruak, bukalah sifat dek baringin nak. Ingatlah. Apabila kayu larabah, baalah bana kagadangnya batang lapuak daun karoge, jan diaro bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuahnan lamo hilang laleh, jo koncek-koncek labat tonggo, badan dikabuang-kabuang urang, tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang, ube makan antikan pantang, nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jo baringin, giliran Kiambang tu parenai dangala pulau paparannya. Tasabui tantang Kiambang itu samalang malangun tuang. Iduknya menyisi-nyisiah, kok tagak menapi-napi. Ketangah takui de galombang, kadari menantang mati. Lai baure indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati haya, tapi tarandam-randam tak basah, tarapuang-rapuang tak anyui. Bidua lalu awak bersibak de angin badai betundo, kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh. Lamah darah bamentaloyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup angko persaingan medan ganas musuh sebalik. Nahiri parang jobarani, tapi bak pantun-pantun nurang, putuh taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai, hidup nanusah mangapalang, tak kayu barani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap, bimbang mengambil keputusan, alamat karam ditapilah kalah sebelum parang. Orang penggamang mati jatuh, orang pendingin mati anyui, takui jo bayang-bayang surang. Di sabab korna itu nak, yakin-yakin jo pendirian, taguah-taguah jo tampe tagak. Jan bak payung tagajai pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpu, awak lah kucuik matiaka. Nayakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh lah baru tungku batin. Sakali kinantan kagalanggang, kalah jomanang lah diadang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutuh, kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Di balik bak memanggang ratu masaknya luar dalam, diulang-ulang bak menyapuah sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau dirimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau joka lantai, kapagana rancapana. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih susun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak kegunanya, buah lama mironya manih dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sebelum datang catui ronson ada buat pemancing catui dakeh. Sungguh pun awak orang betuah, banso anau indak takabuah sipai sombong Jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di lereng atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang hati juo. Daunnya tak rimbun name, indak menggaduh suok kida, kok gugua sila rutuo, jatuh belungguak di rumpunyo, indak tasi seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anau, batang sampia namunyo juo, maku pastilah.
Nagari aman Kampuang Santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif, sadonyo kreatif, sadonyo produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Ko indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman dima katape adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kaidui api, de api masak nan matah. Mako nyampang ko idui tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantuang keranggai. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kabar baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak, bagagang panjang memanje biaso tumbuh di baluka saujuk jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun, rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang kerantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sabatang tubuh. Ba bana sakit padiahnya, suliklah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang di sisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mandanga namunya sajo uranglah jajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu joapi memunahkannya tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang manggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambak kian naknyo salaman hidup awak. Cuba angino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah gunjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balaki sibaknya. Tiba di dagang baniago. Labiah ditimpo kebakaran, santano api nama makan tinggal juo puntuang baronyo, taga adek bingi dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo, direktur masuk pinjaro, manajer ditukar taga, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendaki kenemiang. Ado kalonyo potongan dukun paham rasio hati orang ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak ulama hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulo bantuak sarjana mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diado kenyo. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Barisua orang lata gagau maraguang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Na aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh, mencuba merambah bio-bio ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas
alame miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mandebat menumpalah, eloklah menyisiasa juyuang. Sabab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau betampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batinju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di Bukit Tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang basasok yu. Nak duo pantun sailing, babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkua, cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang, apalagi menjadi miang, samu cilaku keduanya. Ikon ke dicontoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak sajo di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, ke Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai, serak-serakkan udang halus. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang kawan nyobana narmatik ijan makan. Kau nak tahu di lama paku, cuba diulang mangei lah masiak mengkunya sero. Tapi aduh sakete maibu. Menurut pituah Angku Doto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau jacubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebahannya pak. Nanyato gulai paku, gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Semenjak alun barabalun masolawi secampak jalo sangke becawan panarahan Marapi sagadang taluai tiak paku cubada alas juo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari rasio idik paku ado banan yang jadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si bule, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak tu kita simak. Coba ang lihat ang pandangi. Indak sajo di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi juo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu ingkok derimau. Mandiri. Tuh, itu nampak tu yang tiruna, contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, calialah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh angin pun indak dapat lalu ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabi pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaa. Di parun bapantang punah antah ko urek nanta bucuy. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku ketetap hidup juo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur. Banyaklah contoh hayal dia. Tas sampang di perantauan tak tumbuh au saugale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang raso tak mungkin pokok tandeh bekada indak. Carilah matolo kak lain manga kok lari dari porot. Tak kantang lompek ke tukang. Indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau jek. Jadi cingkari atau lanteh ju. Tukang cebok di lapon nasi. Pendeknya usau. Nyampang pulau karena PHK. Maranti jadi pegawai ijalah suntuak matiaka,
Ujuangnya si Teres putih asu akianya bamanuang galak surang atau merusuak jalan meminteh di cara boto baigon babuyah mencuang dalam biliat. Bodoh. Dan kau sah. Dan kau sah kalau basipe 2 jari mahagin menjual ganja bajudi togel jampuk menempe jutan tegirang. Itu sah tu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak tinaman mudo karamba terana ayam syukur bana turun ke tani. Aiko indah. Sawah tinggal ladang merimbo hutan kosong lahan talantar inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggan tak cukui. Pamaleh. Kangker je tumor dalam hidupna. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah dan suku tangan di bawah. Tantang cilaku kami dulu. Bagayui ke orang tua babaliak makan ke pusako apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah. Atau manjua je manggajai. Itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai DO putui sekolah patui baraja pakai paku. Mantang-mantang anak kuliah gensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah penganggur intelek kecek orang. Sebab rumus yang dipakainya guna sekolah jadi pegawai. Maka dari itu deangkinilah SMA iswak kok jadi mahasiswa. Nyampang tak sampai di wisuda. Usah pasang jari samato jadi pegawai yang ketujuh. Karena pitih tiok manggari sogok menyogok lah biasa ayah dan tidak adu dayo. Jangan tagoda bana aja pegawai. Kau indak di kantu anak makan badasi juandaknya. Mesti sanggup hidup mandiri. Buka usaha tagak surang berdikari berwasasta. Harus itu. Ingat kata Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanya idik menunggu, samo awak jalawalawah sifat pasif umah namanya. Sebagai pemuda Minang, harus progresif dan dinamis, baik itu karakter anak muda, watak pusako ninakmu yang kini kalian mawarisi. Itu tadi nangka ditiru contoh tuladan dari paku. Dan kini simakkan pulau yang laku parangai dek bindalu sipai cilako buruak laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk di ujung-ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limau, rang bataduah di bawah nanya, dijamu diagih makan, tamalam di bari lapiak. Dek lama lambek menumpang, mulai berpucuak salai daun. Kian hari bertambah rimbun, urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menumpang, nyo barantiang badahan rampak, badaun berbunga kambang, batang gampak, urek mencakam kalah lapangka dek sialek. Kini limau tinggal jenamo, ujuknya nyato labindalu, sumpah bagumamnya tangguangkan. Jauhkan sipai nambah itu gadanglah dosa mudaratnya. Nan sehendaknya awak buliah orang tak rugi. Jangan kalamak di awak surang jadi buruak tu mana monyo licik kata orang subarang. Dia hati bahkan tak jantung nan ba ulando minta tanah buruak laku jahit perangai aka ciluah busuak pangana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Papa Taminang mengatakan pula, lama di awak, katuju di orang. Raso di bawah naik, pareso di bawah turun, manyawa usah mengaruhi. Santano budi latasingi alam sampi langkah tetumbuak rumi betenggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Dangalah pantun rang saiswa. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuk tumang guang. Kalau hidup indak berbudi duduk tagak kumari cangguang.
Nak duo pantun sairiang, babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi, de elok orang tak ingin, de baso orang nanggari. Kutumbuah baindua samang na, tenggang amanah kebinaso, pitaruah di paliaro, martabat dijunjung tinggi, tunjukkan jasu budibaya. Semantang orang lebih cayo, awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang, bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria. Bayi adaiknya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah, manyawa di lilia, usah pengieh penggisia kecik maiku tiak jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan. Urang lah mati kalaparan rimah basapu kailaman pantangkan bana tu nak kanduang. Membunyikan TV jo radio usah sahabi-habi puta tenggang sabalah menjualah. Antah anaknya baru lalu taga dua orang sedang dama mati na sama ibu. Semantang awak nanya onda agai orang jalan kaki kanai potong ingat membawa anak nan bedo kabui di bulakak. Jo Arif anak menyawa paham di batin menampuangkan sinanlah talago ilmu ayah janiah sayaknya landai tampe baranang akabudi. Dek sabab karena itu sungguh-sungguh anak berguru arih maliek nan tersirek memandang jomato batin baco isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syara'na. Tuhan bana memerintahkan ikra, baco kata Allah. Di samping membaco nan tatuli banamo ayat Qur'aniyah, baco pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai kita berguru ke alam nan takambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah, walau bindalu dan bakaji, buluh bambu jo batang anau atau kiambang sarato paku tibarau jo bio bindalu di simak pulo sadonyo suri jutuladan. Onak kanduang badan di ayah lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rasya alam. Tapi baawa kata bamulai ayah bukalah cadik pandai nak buto di dalam pengetahuan rabun ditantang pengalaman. Maka ibarat si buto meresek gajah nan takaca baru ikuannya alun tua sabatang panjang. Baitulah tadi lah kami tatiangkan pitaruh ayah sesi pertama. InsyaAllah akan menyusul paket berikutnya khusus untuk anak pedusi, si upiak dan jolong gadang. Anak kemenakan kami tercinta di ranah maupun di rantau. Ada pepatah Minang mengatakan malu bertanya sasek di jalan, sagan bagalah hanyut serantau. Untuk itu sehubungan dengan isi paparan kami cako, seandainya makna kata alun jaleh kurang paham ujui ungkasui, silahkan tanya orang yang tahu. Tanya ke mama, ke ayah, ke manding atau ke beliau nan tua-tua. Minta diterjemahkan ke dalam kalimat simpel bahasa Minang sehari-hari atau ke dalam bahasa Indonesia populer agar mendapat pemahaman yang benar dan baik. Itu saja harapan kami. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.